Tsis hnav los mas las los mas. Pog, nej peb mus lawm dej los? Tsav mus tso khub ko ces tsis hauj lwm siav ces mam li hau. Hauj lwm siav lub no ces mam li pauv khub os. Tsis suav li ces muab tso koj ces mam muab hau xyaw lwm. Hau xyaw lwm ua khub. Tsis txhoov, txhoov taub hau ces yam no koj txhoov ua ob yam li koj. Xoob phu di nrad rau na. Tsis tau ntau, koj nrad mus ntxhais muab phua mas. Cas os. Txhoov ntsuag lub nrab li koj ces. Zoo tom. Laib koj ces ib pliag mam li muab hau. Tsis phua li, ib pliag siav siav ces nws ib yam. Qhaub xab pais no. Kuv niam tseem xav tias yog neeg zoo. Deb mus kuv xav koj ntshaw tsis zoo hos. Ces kuv yuav los tuav ntses rau peb noj. Me koj ntses dab tsi me qhov qhoj los? Cas aib txhom lawm thiab. Me twb tseg qhov ko. Koj me. Koj yuav ua hauj lwm los? Nplaum ua. Laus, laus suab. Ob lub ces kuj pub pauv kiag li mas cas phim nkaus thiab na. Ua me. Ua me, ua me, ua me. Ua koj teeb mas. Noj yam ntawd los noj. Yuav kuv sib tij mas ntag. Peb noj hmo ces peb noj hmo lig lig kawg kiag ces tsam no ces lig lig kawg nkaus li no na. Cov me phooj ywg los nej ua siab ntev ntev soj qab saib nrog peb noj mov ke os. Lub sij hawm los kuj ntev ntev kawg li thiab na, thiab tsaus tsaus ntuj ces lig kawg nkaus li os. Ces kuv coj nej los peb los sib ntsib li no xwb. Ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm muaj nqis nej tseem caum kuv thiab na. Ces peb mam li sib ntsib lub sij hawm tshiab los yog sib ntsib dua rau tag kis os cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Peb mam sib ntsib lub sij hawm tshiab nawb.